Шарахь хьорманаш цара деш, церах эхь хеташ, кхин йолу верг тӀе йогӀуш. Аш ма ду вай хьо йоккха. Сан селхана кхаьчна буьйсина. Ас дагахь элира иза. Лера, тӀеэцча буьйсина. Вида, чу туху прям? Совр хьалха ялар луш долу совгӀат, ас сайга ала хилча, оцарна лур дара. Хьалха ду ма дац, дуй? Хьалха ца, Ирсханов докъу дац, эс тӀе бовлийча бу, чу. Нохча? Ирсханов докъу дац. Цул тӀаьхьа. ХӀа, эс, Эрсин докъу тӀе бовлийча. Кхечу юртахь тхуна лаьа суна. Цкъа хьала бовчун вахь тӀехь. Масуй. Найбера. Юьхьанца гӀехь. Юкъо тӀаккха. Эшхь неӀо су кхона, хӀокху карор ву кхона. Суна а цхьаьна уггар хьалха наб езачу хенахь хьала а гӀоттий, кхурам ша болий, боьлха а ша тӀехӀоттаелча, даже гуллуш меттехь гулделла тӀедоьлхуш. Дукха хаза доӀанаш а деш, хаза моӀанаш а бохуш. И нах, тӀаккха и юрт самаяьккхина, иштта гондахь го бина, Ӏаш карийра тхуна уьш. Шаьш цхьа бутт хан ю хӀара гӀуллакх лелош долу бахара. ТӀаккха шаьш и хӀума дой ца хаьара, 12 сахьт даьллачул тӀаьхьа шаьш арадовлуш хиларна. ХӀинца шаьш а шозза арадовлуш ду бахара. Пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа а, тӀаккха 12 даьллачул тӀаьхьа, хӀинца шаьш лелорг хиъна нахана, хӀинца шаьш там делла бахара. И белхаш а дика белхаш бу уьш, Дела реза волуш белхаш бу уьш. ТӀаккха оцу белхаша вай иймане далош ду. ДоӀанаш деш бу уьш. ТӀаккха вай дерриг а хӀокху гулделча доӀанаш до, вешан цӀа дахча, вешан-вешан чохь. И телевизор латайой, и къач-къич бохуш йолу и цхьа эшарш а лоькхуьйтуш, и цаьрга ладегӀар алсам ду. Оцо вай дакъаза дохуш ду. Вай ойланаш а Ӏеса йохуш ду. Дала хан кхаа декъе яккха. И кхо дакъа хӀун ду аьлча, 8 сахьт Ӏамал ян делла, 8 сахьт болх бан делла, 8 сахьт наб ян делла. И 24 сахьт деккха. А вай хӀун до? Оцу Дала хьарам йина йолуш йолчу сурташка а хьоьжуш, ваьш делла йолу хан исраф йо. Исраф яр дика дац. Вай вовшашна яхье а дуьйлуш, хӀара болх а оцу керстанна оьгӀаз а йохуш, царна оьгӀаз ца воьдуш волу стаг, и ледара стаг ву. Царна оьгӀаз а йохуш, вешан болх дӀахьур бу вай Дала мукъ лахь. ХӀинца хӀо датийна шариӀатехь долу хӀума, тӀарикъатехь долу хӀума, нахе олучу хӀуманна шен-шен месахь дош ала хаьа, цундела хӀокхунна хӀара тоба дар гӀуллакх ас хьуна дӀало. Аллаху акбар!